Iawn, prawn da i chi gyd a chroeso i sesiwn adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar hanes ar lefel TGAU, a mae'n braf iawn gallu cyflwyno Nia Davies yn ôl ato ni o Ysgol Gyfyng Gymraeg Glan Taf. Mi fydd y sesiwn hyn yma'n para tua 3/4 awr, a mi fydd Ms Davies yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i ni. Mi welwch chi yn yr adran Q&A, cwestiwn ag ateb, bod na ddolen yna ar eich cyfer chi. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw'ch cyfeiriad e-bost efo ni, mi fyddwn ni'n falch o allu cysylltu efo chi gyda rhagor o wybodaeth am Carlam Cymru ac ati. Gallwch clicio ar y ddolen honno ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Mi fydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly, Nia Davies, drosodd i chi. Diolch yn fawr. Helo, nos y dda i chi. So hyn o'n i'n edrych ar 12 TGAU America, Gwlad o Wahaniaethau, 1910 i 1929. Rwy am mynd trwy cwpl o technegau o'r cwestiynau cychwynnol, ond canolbwyntio'n fwyaf ar y cwestiynau fwy o dreithawd hyd at ddiwedd y papur sydd gyda ni wedyn, ond na i ddod nôl i'r una yn y man. So os yna ni gychwyn gyda cwestiwn 1, cwestiwn yn eitha uchel i fod yn deg fel mynediad i'r papur, sef cwestiwn 6 marc. O ran y 3 papur byddwch chi yn eistedd yn yr haf, hwn yw'r cwestiwn cyntaf sydd gyda fwyaf o farciau. Felly mae'n hanfodol bod chi yn adnabod y strwythur y cwestiwn yn eitha da beth sy'n ni'n dweud, okay? Felly beth sydd gyda chi fan hyn yw cwestiwn ble mae angen i chi weithio gyda ffynhonnell. Os na i dangos enghraifft i chi am fi nôl i'r strwythur, felly cwestiwn fan hyn, defnyddiwch ffynhonnell A ac o bod fe chi'n ddisgrifio yn fideo i America yn ystod y cyfnod hwn. Felly i fod yn llwyddiannus yn y cwestiwn yma, mae angen o leia 2 farc o gyfeirio at y ffynhonnell ei hunan i ennill y 2 farc yna. Chi yna'n cael 3-4 marc am eich cynnwys cyd-destun eich hunan, so ymwybodaeth chi o gwybodaeth ychwanegol o'r cyfnod ei hun. Felly 2 farc am wybodaeth o'r ffynhonnell a 4 marc wedyn am wybodaeth ychwanegol eich hun. Felly 2 i 3 ffaith eich hunan. Mae'n eitha syml, mae angen i chi ystyried ffynhonnell a'i ddefnyddio mwyn disgrifio digwyddiad hanesyddol. Byddwch yn gwneud hyn drwy dadansoddi cynnwys y ffynhonnell a'i atgyfnerthu wedyn gyda gwybodaeth eich hun am y pwnc. Felly y ffocws fan hyn yw cynnwys dangosol a chyd-destun. Felly os chi wedi gwneud eich gwaith adolygu, dylsech chi bod yn iawn gyda'r cwestiwn yma. Beth sydd gyda chi wedyn yn y bwlch yma, geirfa dechreuad ar frawddegau. Byswn ni wastad yn dechrau'r cwestiwn yma gyda ffocws ar y ffynhonnell, bod chi'n dangos i arholwr eich bod chi wedi bod chi'n gweithredu gyda'r ffynhonnell ei hunan. So gwelir yn y ffynhonnell a gwnewch eich pwynt cychwynnol wedyn yn syth wrth gyfeirio at y ffynhonnell a'r cwestiwn. Neu allwch chi'n dangos yr ffynhonnell A, mae'r ffynhonnell yn dangos, ond bod chi'n dangos am y byddwyd, bod chi'n deall yr hyn sy'n cael ei ddangos a'ch bod chi'n dangos eich ddefnydd chi'r ffynhonnell, mae hwnna yn dechreuad 2 ateb. Ond eich bod chi wedi, chi yn cael mwy o farciau fan hyn am beth i chi'n gwybod, so gwybodaeth fwy manwl am y pwnc o dan sylw. Os yna ni nôl i hwn, yr un dangoswch chi'n gweld yn ffotograff tu fewn i'r neuadd. Nawr, oddi tan pob ffynhonnell, byswch chi yn gweld rhyw fath o deitl fel petai i beth sy'n digwydd yn y ffynhonnell. Byddwch fe'n eitha anffodus os nag ydych chi'n defnyddio'r y llinell bach o bod sy'n cael ei roi i chi gan y bapur ei hunan, okay? Mae hwnna'n mynd i roi mantais i chi yn cychwynnol achos mae'r ateb ar y bapur. Felly, byswn ni'n cyfeirio at hwnna bod chi'n gwybod am neuadd fawr yn Ynys Ellis yw hwn 1919. Bod e'n cael ei tynnu dyna ble nhw'n gasglu ar nhw gyrraedd Efrog Newydd ar Ynys Ellis yn 1919. Yn ogystal, chi'n gweld pobl yn gasglu gael gwiriad meddygol a cyfreithlon, okay? Chi'n gweld dyna bydd nhw yn y neuadd fawr yn cychwynnol ar eu daith nhw fel petai. Wedyn, yn amlwg fydd y cyfeirio at y ffynhonnell ei hunan, cynnwys wedyn yn hun, allwch chi weid bod 70% o'r clanio yma ger Efrog Newydd, pa fath o profion iechyd, a bod nhw'n gorfod cerdded 3 milltir o
o star mwyn neu grisiau, mwyn cyrraedd y profion iechyd, mwyn datgelu pa mor iach oedden nhw. Os oedden nhw wedi blino erbyn cyrraedd yr ystafell, yn amlwg oedd eu iechyd nhw ddim mor dda hynny, a bod nhw ddim yn cael mynediad mewn i America. Fe unrhyw fath o wybod ychwanegol sydd gyda chi, rowch at y cwestiwn yna wedyn. O gewch chi'r 6 marc. Cwestiwn 2 wedyn, hwn yn cwestiwn 8 marc, disgrifio. Okay. So mae angen darllen y cwestiwn yn fanwl a disgrifio'r hyn sy'n dderfynol i chi. Mi fydd rhaid i chi feddwl am 3 ffaith pendant wedi disgrifio i gael y marciau llawn yna. Cwbl o enghreifftiau fy'n gyda chi, disgrifiwch y ffyniant economaidd yn y 20au, disgrifiwch y newid yn y ffordd o fyw a statws menywod yn y cyfnod 1910 i 1929. Felly, cam 1 yw disgrifio'r testyn sydd yn y cwestiwn yn fras, 2-3 phwynt am y testyn. Rhaid disgrifio 3 phwynt ychwanegol i'r hyn sydd yn y cwestiwn. Okay? So, beth yw'r hyn, os byddwn edrych yn disgrifio newid yn y ffordd o fyw a statws menywod, beth yw'r egwyddor ni'n gweld o ran statws menywod? Okay? So, byddwch chi'n edrych ar ffordd o fyw nhw, statws gwleidyddol falle, cymdeithasol, os chi'n edrych ar flappers, okay, sut oedd falle adloniant wedi helpu statws menywod hefyd gyda oes y jazz yn dod mewn hefyd ac yn newid y ffordd o wisgo iddyn nhw. Y cam 3 wedyn yw'ch ateb y cwestiwn, felly mae'n glir fod blanc wedi effeithio'r bobl yn fawr oherwydd. Okay? So bod chi'n esbonio'r newid yma o ran disgrifio beth sy'n y ffyniant economaidd, beth oedd y ffyniant economaidd, bod yna 3 ffactor clir wedi effeithio ar yr economi gyda chi fyna. Yn rhan modd ar y menywod, bod yna 3 ffactor wedi disgrifio newid yn ffordd o fyw menywod o fewn y cyfnod dan sylw. Felly, gyda'r cwestiwn disgrifio, mae jyst rhaid chi'n ei siŵr eich bod chi'n rhoi popeth ar y dudalna eich bod chi'n gwybod am y pwnc, a'i strwythuro fe nhw y 3 phwynt yna o ran sy'n dangos newid i chi. Cwbl o frawddegau fyddai'n helpu chi, neu falle strwythyr bach mwy clir fan a'r cynllun marcio, i cael y band y 3 yna, dangos gwybod y fanwl i ddisgrifio mater yn llawn cyd-destun hanesyddol. So eto beth oedd yn digwydd ar y pryd, cyd-destun hanesyddol. Wedyn, beth sydd gyda chi yn y bocsys melyn yna yw'r ffyrdd o ddisgrifio. Strwythuro disgrifio, sori. So, felly, yn gyntaf, disgrifiwch y testyn yn y cwestiwn, neu beth bynnag falle yw ffocws y cwestiwn. Wedyn, effaith, so roedd hyn wedi effeithio oherwydd. Felly, os yw'n edrych ar y menywod, beth oedd y pethau wedi effeithio ar menywod i newid e fewn y cyfnod yma. So, bod chi'n edrych ar y speakeasies falle. Beth yw'r newid yma wedyn i menywod oherwydd hynny. Effaith nesaf wedyn, 2 a 3. Bod chi'n falle'n edrych ar adloniant fel y cinema. Sut oedd y cinema peth wedi newid yr adloniant yma i fenywod, i fywyd menywod? Beth oedd ei dylanwadu nhw i cael y effaith yna o newid eu ffyrdd nhw o fyw yn y gymdeithas. Ac wedyn chi'n pwyso, chi'n dod i glo fel petai, does dim angen pwyso mesur, ond bod chi'n mesur yn newid i raddau, ond yr effeithio yna, beth sydd wedi effeithio yn fwyaf ar y newid i fywyd menywod. Cwestiwn 3 wedyn, mae hwn hefyd yn cwestiwn 8 marc. A beth sydd gyda chi fan hyn yw beth oedd pwrpas ffynhonnell, what's the purpose? Nawr, beth sy'n bwysig bod chi'n edrych fan hyn yw cyd-destun. Mae'n hanfodol eich bod chi'n ymwybodol o beth oedd yn digwydd ar y pryd mwyn cael ymwybyddiaeth llawn o'r cwestiwn ac i cael fynediad mewn i'r cwestiwn. Felly, i gael y band 3 yna, 3-4 marc, am gynnig gwybod fanwl o'r cyd-destun, ac wedyn 3-4 marc am ddadansoddi a gwerthuso pwrpas ffynhonnell llawn, dod i farn wedi cyfynhau am bwrpas ffynhonnell. Felly, nid yn unig mae angen dod o'r cyd-destun, ond o'ch bod eich ffocws chi ar y pwrpas o fewn y cyd-destun. I wneud hyn, fi os yn pwysleisio bod na 50% ar y cyd-destun ei hunan, fan hyn, a 50% ar beth ych chi'n gweld yn y ffynhonnell. Felly, beth oedd pwrpas ffynhonnell bus, ni'n edrych ar hwn nawr. Pamfflet a gyhoeddwyd gan y gynghrair yn erbyn salwnau yn 1919, gyda am gyflwyno gwaharddiad ar alcohol. Felly, chi'n gweld fan the poor man's club, the most expensive in the world to belong to.
ceisio ata pobl rhag defnyddio alcohol ac i defnyddio salwnau yma. Okay? Chi'n gweld fan hyn sut mae y menyw yma adre, chi'n gweld y cylch gyda'r llun o'r menyw yma. The saloon is a well-named the poor man's club. It keeps its members and their families always poor. Bod dynion yn defnyddio, chi'n gallu gweld bod ydy'n rhoi week's wages i ffwrdd fan hyn yn y tafarn. Felly mae hwnna'n arwain adeiladu. Felly ceisio annog pobl fan hyn i beidio ddefnyddio salwnau. Felly byddwch chi angen dod â cyd-destun mewn i'r cwestiwn yma. Beth yn digwydd ar y pryd? Okay? Mwyn sicrhau bod pobl ddim yn yfed alcohol. Yn rhaid chi meddwl am ymddygiad cymdeithasol, beth oedd pobl yn poeni am. Mae rhaid dangos eich ymwybyddiaeth chi am y cyfnod. Os nag chi'n gwneud hynny ac yn rhoi y ffynhonnell o fewn y cyd-destun, byddwch chi'n methu dod yn uwch, na ban 2 fan hyn. Okay? Peth gwerthuso byddwch chi'n dangos fan hyn ac yn ceisio dod i fan. Os ych chi ddim hyd yn oed yn dangos unrhyw fath o ymwybyddiaeth i cyd-destun, chi ond yn ddisgrifio cynnwys y cwestiwn fyna. Felly dyw hwnna ddim yn rhywbeth ych chi'n gallu cael mynediad i ban 2 a ban 3 wedyn. Ffordd fi'n hoffi annog ddisgyblion i gynllunio y cwestiwn yma yw trwy wneud tabl. Gyda tabl, allwch chi wneud hwn yn rili gyflym ar yr holiad hefyd, ar eich papur holiad. Bocs 4, cynnwys, cyd-destun, cynulleidfa, pwrpas. Nawr yn bocs cynnwys, chi'n nodi beth ych chi'n gweld. Say what you see, okay, fel y ffynhonnell. Nodwch cwpl o pwyntiau bwled o beth sy'n cael ei ymddangos ar y ffynhonnell. Gyda'r cynulleidfa, wel, pwy mae hwnna'n anelu at, okay? Mae'r ffynhonnell yma wedi cael ei greu i dynion yn adeg yma, okay? Dynion oedd gyda teuluoedd oedd yn defnyddio y sylwnau yma ac ddim falle yn gofalu am eu teuluoedd nhw adre ac ddim yn gweld beth oedd gallu, beth o alcohol yma a treulio amser nhw'n tafarn yn gallu arwain tuag at. Y cyd-destun wedyn byddwn ni moyn gwybod beth yn digwydd ar y pryd yn hanesyddol mwyn sicrhau bod y posteri yma yn cael ei gyhoeddi. Okay? So bydd rhaid i chi sôn am y gwaharddiad yma, pam oedd y gwaharddiad yn rhywbeth hanfodol o fewn gymdeithas, beth oedd y problemau yn y gymdeithas. A pwrpas wedyn amlwg, mae'r pwrpas yn mynd i dreiddio mewn i bob un o'r elfennau cynnwys cyd-destun a chynulleidfa. Felly, fi'n rhoi y pwrpas na fel stand-alone, ond hefyd, cofiwch chi plethu hwnna mewn. Ar ôl i fi sôn am cynnwys, byddwn ni'n cyfeirio nôl i'r cwestiwn. Felly, pwrpas oedd, wedyn wrth i chi sôn am y gynulleidfa, mae hwn wedi cael ei anelu at mwyn, a bod chi'n anelu at y pwrpas eto, okay? A'r cyd-destun wedyn. Pwrpas y ffynhonnell yma oedd, mwyn sicrhau nad oedd dynion ifanc neu dynion gyda teuluoedd yn gwastraffu arian nhw yn y sylwnau yma oherwydd y gwaharddiad. Ac byddwch chi'n sôn wedyn, felly pwrpas ydi annog nhw i beidio gwneud hyn ac i gyd yn ffurfio gyda'r gwaharddiad a rheolaidd o fewn ei le ar y pryd. Felly cam 1 byddai'r pwrpas y ffynhonnell yma yw sicrhau bod pobl yn cefnogi gyngrau'r erbyn sylwnau. Byddwn ni'n cychwyn y cwestiwn yma yn gyfan gwbl gyda pwrpas y ffynhonnell. Fel bod chi'n gwybod yn syth bin bod chi'n deall beth yw'n nodweddion y cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Chi'n edrych ar y gynnwys y gyntaf, 3 i 4 pwynt ar hyn, ydych chi'n ei weld. Cam 2 wedyn, cyfeirio at y cyd-destun. Beth ydy'r ffynhonnell yn dangos i ni sy'n atgyfnerthu'r hyn ych chi'n wybod yn barod? Pwy oedd eisiau'r gwaharddiad? Pam? Beth oedd bywyd fel o dan y gwaharddiad? Okay? Yna cyd-destun. Dyna'r pethau byddwn ni'n edrych amdano os byddwn ni'n marcio'r cwestiwn yma. Cam 3 wedyn yw'r cynulleidfa. Pwy mae hyn targedu? Pam? Beth oedd y pwrpas? Felly cyd-destun eto yn dod mewn. Chi'n gweld beth mae'r cyd-destun pwrpas yn plethu mewn i pob un? Beth oedd problemau fewn y gymdeithas oherwydd alcohol? Felly pwy oedd angen targedu a nhw oedd yn achosi'r problemau yma yn y gymdeithas? Cam 4 wedyn, eich barn chi am bwrpas a ffynhonnell cyd-destun, pam oedd yn hanfodol? Roi ymwybyddiaeth i bobl o broblemau alcohol, mae gen i typo fyna, yn achosi, okay? Eisiau bobl i gefnogi'r gwaharddiad yn syml. Okay, wedyn yr un
un cyntaf sydd gyda marciau bach mwy swmpus gyda ni fan hyn ydy cwestiwn 4. Pa un o'r ffynonellau sydd fwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n astudio mater blanc yn America yn ystod y cyfnod? Os chi'n gweld ar y cynllun marcio fan hyn, chi'n cael marcio am AA1 ac AA3. Felly AA1 fan hyn, os ydych edrych ar band 3, dealltwriaeth fanwl o nodweddion y cwestiwn, eich bod chi'n deall bod chi'n pwyso gyda defnyddioldeb rhywbeth. Okay, how useful something is. AA3 wedyn, defnyddioldeb cymharol y ffynonell wedi ddadansoddi a'i gwerthuso. Ydych chi'n gwerthuso pa mor ddefnyddiol ydy hyn, okay? Eich bod chi'n pwyso a mesur yn ôl ddau ffynonell. Cynnwys ac awduraeth wedyn, y ffynonell, so bod chi'n edrych ar y awdur, y dyddiad, y math o ffynonell ni'n delio gyda fan hyn hefyd, ac yn cael ei ddadansoddi mewn llunio barn ar sail iddi hefyd. Felly, dyma cwestiwn enghreifftiol byddwch chi'n gallu cael fel y cwestiwn yma. Mae'r cwestiwn hwn yn sôn am yr economi. Mae chi'n gwybod mae yna 3 testyn i America. Mae gyda chi mudo, wedyn mae gyda chi economi, ac yna mae gyda chi'r gymdeithas. Felly, allwch chi cael trawstoriad y cwestiynau ar bob uned, okay? Does dim dal pa fath o gwestiynau gewch chi ar y rai mawr yma, a'r treithau, dyn ni at y treithau am yr eiliad, okay? Felly, mae'r cwestiwn yn sôn am yr economi yn y sefyllfa yma gyda ni, okay? So diolch yn ffynonellau isod, ac yna atebwch y cwestiwn sy'n dilyn. Felly, ffynonell C, mae'n well gwerthu nifer mawr o geir am elw bach, neu gwerthu llai o geir am elw mwy. Rwy'n credu hyn oherwydd fod yn galluogi mwy o bobl i brynu a mwynhau defnyddio car, ac am bod yn creu swyddi i fwy o ddynion ar gyflog da. So geiriau Henry Ford a recordiad yn ystod cyfweliad ar gyfer papur newydd yn America 1926. Ffordd S, mae cwymp yn dod yn hwyr neu'n hwyrach. Efallai bydd yn ddifrifol iawn gyda ffactrioedd yn cau, dyn nhw'n colli swyddi a byd busnes yn dioddau dirwasgiad ofnadwy. Datganiad un o brif economegwyr EDA yn 1928 yn egluro pryder rhai economegwyr ynglyn â'r cynnydd sydyn mewn prisiau cyfrandaliadau. Felly, beth sydd angen i chi wneud fan hyn, pa un o'r ffynonellau sydd fwyaf defnyddiol i hanesydd sy'n astudio'r economi yn ystod y cyfnod hwn? Yn eich ateb, dylech gyfeirio ddwy ffynonell. Os chi'n gadael i ffynonell allan, chi ddim yn mynd i fynd yn uwch fan hyn, beth sy'n gwneud band 1, okay? Felly, mae rhaid i chi ddadansoddi gwerthuso nhw'n y ddau ohonyn nhw. Os na chi'n gwneud hynny, chi ddim yn syml yn deall yn nodweddion y cwestiwn, achos mae'n gofyn i chi fel y cwestiwn pa un o'r ffynonellau sy'n fwy o defnyddio. Felly mae rhaid i chi dangos ymwybyddiaeth chi o'r ddau ffynonell fan hyn. Felly, i gychwyn eich ateb chi, byswn ni'n dweud mae'r ddwy ffynonell yn defnyddio'r hanesydd sy'n astudio'r economi yn ystod y cyfnod hwn. Mae pob ffynonell yn defnyddiol i ryw raddau. Felly, paidwch â meddwl, na, mae un yn hwblus, achos dyw e ddim. Chi'n gallu cael rhyw fath o wybodaeth o bob fath o ffynonellau, okay? Felly, yn yr achos yma gyda'r cwestiwn, byswn ni yn gweud mae'r ddwy ffynonell yn defnyddio'r hanesydd sy'n astudio'r economi yn ystod y cyfnod hwn. Dyna sut byddwn ni'n gychwyn yr ateb. Byswn ni'n trafod y ddau ffynonell yn unigol, felly byddwn ni'n delio gyda'r ffynonell C yn gyntaf. Cynnwys, cofiwch drafod o fewn y cyd-destun. Felly, byswn ni'n trafod hwn, Henry Ford yn dweud, cael ei recordio yn ystod cyfweliad ar gyfer papur newydd yn America. Yn amlwg, byddwn ni'n dod mewn a chydig o bwyd fan hyn am Henry Ford a'i geir, beth oedd yn dda am yr economi, beth oedd yn sicrhau i bobl, sicrhau bod mwy o bobl gyda swyddi, ond hefyd yn galluogi mwy o bobl i brynu a mwynhau dyddio car, a fod yn creu swyddi fwy o ddynion ar gyflog da hefyd. Felly, beth mae hwn yn dangos i ni am yr economi? Sut mae pobl wedi elwa o Henry Ford? Pwy yw'r awdur o'r Henry Ford yn y cyn yr achos? Beth ni'n gwybod amdano fe? Math o ffynonell, mae ni'n gwybod taw cyfweliad yw hwn ar gyfer papur newydd. Felly byddwn ni yn disgwyl i chi drafod ymwybyddiaeth yma falle bod yn ceisio annog pobl i gefnogi hyn.
ei bod yn trio gwerthu ei geir, dal nag i fe, oce? Dwi ddim yn mynd i weid peth gwael am ei gwmni hunan, a dwi ddim yn mynd i weid bod e'n ddim yn manteisiol i bobl, oherwydd mae fe moyn i bobl i gefnogi e. Felly, beth yn nodweddion yma, bod e yn y cyfnod 1926 hefyd, yn amlwg cyn y cwymp, felly'n gweld sut oedd pobl yn gwario ei arian o gan y mwy o arian i wario. Ydy mae'n defnyddiol? Wel, wrth gwrs, bys chi'n dod i gasglu fan hyn, pwyso mesur fan hyn eto, pa mor ddefnyddiol ydy'r ffranell yma i ni ddysgu am yr economi. Wedyn byddwn ni'n ei ri peth to gyda ffranell F, chi'n dod ar cynnwys, cofiwch i drafod y cyd-destun. Paidwch jyst dibynnu ar beth ych chi'n gweld o fewn y ffranell eich hunan, mae rhaid i chi dod mewn a treiddo mewn y cyd-destun yma, fel eich bod chi'n dangos i'r rholwr o'ch bod chi'n ymwybodol o'r sefyllfa. Yr awdur, un peth eto, felly bod nhw'n brif, un o brif economegwyr America, fe'n amlwg yn gwybod sefyllfa'r economi. Mae'n gwybod bod y cwymp yn dod, yn hwyrach, falle bod yn ddifrifol iawn gan y ffatrïoedd yn cau, dyn nhw'n colli swyddi a byd beth ydy'n ydy'r asgiad ofnadwy. Felly, mae fe'n ymwybodol bod rhywbeth yn mynd i trawsnewydd yr economi, yn 1928 yw hwn, felly mae hwn yn blwyddyn cyn y cwymp. Felly mae fe'n tra gweld yr hyn sy'n digwydd. Awdur fyna, math o ffynhonnell, mae fe'n egluro fe, datganiad yw hyn i hunan, ond mae fe'n rhoi datgan ar rhan economegwyr eraill, nid jyst i hunan di hwn. Felly'n aml pobl wedi gwneud ymchwil mewn i hwn, maen nhw yn arbenigwyr. Eto, defnyddiol neu beidio, Nawr, y casgliad wedyn gael y cwestiwn yma, mae'n rhaid i chi ddod i gasgliad pendant. Chi'n methu eistedd ar y ffens, fel fi roi gyda'r cartŵn bach yma, Mae'n rhaid chi dweud naill llai ffonill cy neu ech. Pa un chi'n meddwl sy'n fwyaf ddefnyddiol ac i gefnogi pam. Mae'n rhaid chi roi reswm penodol pam. Ffordd allwch chi strwythuro'ch ateb chi eto, cy, ech, cyd-destun awdur math o ddefnyddiol neu beidio. Hwna'n ffordd, falle bydd ddim amser gyda chi wneud hwn yn eich aroliad chi, ond falle i adolygu, bydd hwnna'n ffordd iddo da i adolygu y strwythyr. Un bach arall eto, gwneud fi enghraifft o ateb ar hyn i chi hefyd. Mae yna rhai rheolau dyle pobl... Sori, fe o'n i'n trio gweld os mae'n gweud bod hwn yn ffocysu ar unau penodol, ond ar gymdeithas yw hyn, Mae yna rhai rheolau dylai pob merch o deulu da i dilyn, Mae yna rhai rheolau dylai pob merch o deulu da i dilyn. Tra bydd hi yn y coleg, mae rhaid i'r ferch gael gwarchodwyr, siaparon yn cael llygad arni yn ystod unrhyw adloniant, boed mewn gêm bêl-droed yn Harvard neu mewn te prynhawn. Union fel petai hi gartref gyda'i theulu ei hun. Ni fyddwn nhw'n derbyn unrhyw fath o ymddygiad anfoesol yn y coleg hwn. Erthygl yng nghalchan y Wellesley College for Girls gafodd ei cyhoeddi'n 1914 yn disgrifio ymddygiad oedd i'w ddysgol gan ferched. Ffordd ech roedd yn gynhedlaeth hi wedi fetha'r byd hwn fwy neu lai cyn ei basio ymlaen i ni. Gyda menywod yn derbyn statws is-ddynion yn gymdeithas, dyn ni ddim yn derbyn y byd yn yr un ffordd ag yr oedden nhw pan oedden nhw'n ifanc. Ers ennill y bleidlais mae menywod yn dod yn rhan hanfodol o gymdeithas. John F. Carter, newyddiadurwr ifanc yn ysgrifennu mewn erthygl The Wild Young People, gafodd ei cyhoeddi yn The Atlantic Monthly, Cylchgran America yn 1920. Felly pa un o'r ffynellau sydd fwyaf defnyddiol i hanesu sy'n astudio bywydau menywod yn ystod y cyfnod hwn? Felly, menywod yw'r ffocws, pa un sy'n fwyaf defnyddiol i ddeall bywydau menywod? Os chi'n gweld yr enghraifft sydd gyda ni, beth fi'n gwneud ar y ochr ar dde, ydy jyst uwcholeuo'r pethau bys ni'n edrych allan amdano fewn ateb. Felly, cyfeirio at defnyddioldeb, cynnwys, awdur a math, dyddiad a chasgliad. Felly, os chi'n gweld fan hyn, mae'r ddwy ffynhonnell yn defnyddiol, mae'r cyfeirio'n syth at y ddwy ffynhonnell, yn wybyddiaeth bod yna'n ddwy ffynhonnell yn ei ddelio gyda. Hanesu sy'n astudio bywyd menywod yn ystod y cyfnod hwn. Mae'r defnyddioldeb y ddwy ffynhonnell yn amrywio. Felly, fi'n dangos i'r rholwr yn syth, bod i ymwybodol falle nad yw'r defnyddioldeb yn hafal, a falle bod na un yn fwy ddefnyddiol na'r llall. Gwelir yn ffynhonnell C ei bod yn nodi bod rhaid i fenywod gadw at rywle traddodiadol wrth fynd i'r coleg,
Ni fyddai unrhyw ymddygiad anfoesol yn cael ei oddef a dylai pob merch gael gwarchodwr. Yn fras fi roi y cynnwys yna o'r ffynhonnell. Mae'r cylchgrawn Wellesley College for Girls yn cyfleu safbwyntiau llawer o Americanwyr traddodiadol, yn enwedig rhai o ardal y Beibl, ond yn teimlo dylai confesiwn gymdeithas gyfyngu ar ffordd o fyw. Be sydd gyda chi hefyd fyna wedyn, y bydda fi heb i'w chwilio, yw'r cyd-destun. Bod fi'n dangos ymwybyddiaeth o beth tu allan i ffocws y ffynhonnell. Mae'r ffynhonnell yn defnyddiol iddi ar safbwynt traddodiadol yn fenywod mewn rhai rhannau o Gymdeithas America, ond nid ar America gyfan. Felly mesur defnyddioldeb, mae fe'n gyfyngedig ar un ardal o America. Fi'n methu gweld mesur o bywyd mewn pob menyw yn America fan hyn. Mae hefyd ond yn canolbwyntio ar gyfnod byr cyn y rhyfel, ac felly nid yw hyn yn edrych ar cyfnod i gyd dan sylw. Mae hefyd yn cynrychioli lleafrif Americanwyr yn ystod y cyfnod cyfan. Mae ffordd yn defnyddiol hefyd, ond mae'n canolbwyntio'n wahanol. Mae'r portread o fenywod yn ei dangos fel rhan ganolog a hanfodol o gymdeithas, a gall gymdeithas gael bydd ohono iddyn nhw ennill y bleidlais. Mae'n portreadu safbwynt traddodiadol fel rhywbeth sydd wedi dyddio, ac yn rhoi'r bai ar genhedlaeth hun am y safbwynt cul hwn. Awdur wedyn am math, mae Cata newyddirwr, so yn amlwg yn rhan o erthygl, ifanc i gylchgrawn o America yn ysgrifennu erthygl am wild young people. Yn 1920 ganddo mwy o ymwybyddiaeth o'r gyfnod dan sylw. Ac yn gwrthwynebu'n llwy'r safbwyntiau cyn yr rhyfel Wellesley College am ei ymdrechion i gyfyngu ar fywyd y menywod. Mae hyn arbennig o ddefnyddiol gan fod y newyddiwr gwraidd ifanc yn gallu gweld manteision ar newidiadau i fywyd y menywod. Mae'n amlwg yn ddefnyddiol wrth ddangos bod genhedlaeth ifancach yn croesawu newid yn 20au, gan fod hyn yn dilyn y rôl oedd ganddyn nhw yn ystod ymdrech rhyfel. Felly fi'n cyfeirio at defnyddioldeb eto'r diwedd trafod ffynhonnell. Yna mae'r casglu gyda ni. Serch hynny, mae tuedd yn y ddwy ffynhonnell ac mae'n agweddau ynddyn nhw'n wahanol. Er ei bod yn un ochrog, mae ffynhonnell yn defnyddiol o hyd i ddod i ddeall pa mor gyfyngedig o'i bywydau menywod cyn y rhyfel. Teimlo mae fe hyn yw'r ffynhonnell mwyaf defnyddiol i hanesydd gan ei fod yn rhoi edrychiad ar sut oedd bywyd fel i fenywod yn America, sut mae newid yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw wella o fewn gymdeithas. Felly, gallwn weld newid o fewn y ffynhonnell ble mae ffynhonnell ond yn edrych ar gyfnod byr ac yn edrych ar gyfyngedig menywod. Mae fod gweud ffynhonnell sy'n fwyaf defnyddiol oherwydd mae yn rhoi mwy gyfyngedig o jyst un cyfnod. Felly yw'r un fwyaf ddefnyddiol yn yr achos yma, gan ei fod yn rhoi trosolwg o'r fwy o'r cyfnod llawn, neu'r pictiwr llawn i ni. Edrych mae ond yn edrych ar un ardal, ac yn ffocysu falle ar y safbwyntiau mwy traddodiadol ardal y Beibl iddyn ni fan hyn. Wedyn cwestiwn 5 sydd gen i ola fan hyn heno. A mae'r cwestiwn 5 yma yn cwestiwn traethawd. Chi yn cael eich marciau am sag, sillafu a'ch gramadeg chi eto, allan o 3, a wedyn 16 wedyn am traethawd ei hunan. Felly ban 4 am A a 1, 4 marc am dangos gwybod fyddill yr yfanol iawn o nodwedd y cwestiwn. So eich strwythur chi cyfeirio y cwestiwn yn aml, A a 2 wedyn yw'ch gwybodaeth chi eich hunan. So mater allweddol dadansoddi fe. Mae'n rhoi dadansoddiad llawn o ffactorau eraill bod chi'n pwyso mesur ar effaith cymharol a cawsant cyd-destun hanesyddol priodol. Cwestiwn enghreifftiol fan hyn. I2 cyfnod jazz oedd y prif ddatblygiad yn niwylliant a chymdeithas America yn ystod y cyfnod hwn. Felly, pethau byddwn ni'n edrych mas am y cwestiwn yma, beth yw'r ffocws? Sut oedd cyfnod jazz datblygu? So jazz yw'r ffocws. Prif ddatblygiad, wel mwyn rhoi arwydd i bod angen i fi bwyso mesur rhywfaint. Diwylliant a chymdeithas, a oedd yna datblygiad o ddiwylliant arall ar cyfnod hwn. Beth yw'r cyfnod dan astudiaeth, Felly, I2 cyfnod jazz oedd y prif ddatblygiad yn y cyfnod yma. Mae cam 1, mae rhaid i chi trafod testyn sydd yn y cwestiwn. Yn yr achos yma, diwylliant jazz, gan fesur effaith y datblygiad. Cafodd cyfnod jazz a'i ddiwylliant effaith fawr, so chi'n pwyso fe effaith mawr. Rafon, bod chi yn pwyso mesur trigydol ac yn mesur o hyd. A dinasoedd yn arbennig.
Gweithaf i wreiddiau Afro-Americanaidd a jazz yn boblogaidd gan bobl wyn dosbarth canol America, yn ymwedig flappers. Rhaid cynnwys digon o hanes a thystiolaeth i gefnogi farn bod jazz wedi bod yn oblygiad pwysig. Barn yn y paragraff trwy gydol, bod chi'n dod i farn trwy gydol. Cam 2, mae rhaid i chi ystyried ffactor eraill wedyn, pwyso mesur yr effaith. Enghraifft, ond nid jazz oedd yr unig ddatblygiad ddiwylliannol a chymdeithasol i effeithio'r America yn y cyfnod hwn. Cofiwch rhoi digon o hanes i gefnogi, barn yn y paragraff. Cam 3 wedyn, trafod 2 a 3, so ffactor arall, cinema, radio, speakeasies, Mae rhaid bod chi'n pwyso mesur yr effaith yn erbyn y cwestiwn dan sylw. Cofiwch chi gynnwys digon o hanes a thystiolaeth barn yn y paragraff. Casgliad wedyn, posibl ystyried unrhyw un o'r ffactorau uchod yn brif ddatblygiad o ran diwylliant. Does dim rhaid i chi dweud taw jazz oedd y prif ddatblygiad. Os chi'n meddwl cinema, mae'n eich bod chi'n dweud, oedd jazz yn un o'r prif ddatblygiadau, nid hyn falle oedd yr un fwyaf o'r ddatblygiadau. Felly mae'n iawn i chi i beidio cytuno gyda'r cwestiwn, ond bod chi yn pwyso mesur e. Ond mae rhaid mesur effaith o drafod pob un ffactor. Cyfeirio at y cwestiwn yn gyson, so dyna fi ysgrifennu C a y C o hyd ar ddiwedd pob paragraff ar petai, Os bys i edrych hwn, fi sy'n newid y gair cinema, jazz gyda cinema, a datblygiad pwysicaf tro hyn yn hytrach na prif datblygiad. So, allan nhw'n newid bod chi dal yn pwyso mesur, chi dal yn mesur datblygiad yma, fe hwnna ddyn mwyaf pwysig, neu'n datblygiad mwyaf, trwy gyda'ch ateb chi, y cyfnod un peth, a oedd na fwy o adloniant yn cael i datblygu yn ystod yr amser yma. Felly, aeth cinema oedd y datblygiad pwysicaf yn adloniant poblogaidd yn ystod y cyfnod. Beth i fi wedi uwchddoleio fan hyn, yn orau mae gyda chi y C a y C, cyfeirio at y cwestiwn, felly at y cinema i hunan. Wedyn pwyso mesur trwy gydol. Dysa bod yna pwyso mesur trwy gydol eich ateb chi. Dyna beth fi'n edrych amdano. A ffactorau eraill wedyn. Felly, mae hwn yn ateb enghreifftiol gan ddisgybl. A cafodd marc eitha da. Trwy gydol gath y berson yma 17, allan o 19, felly y 3 plus yna gyda 16 plus 3 gyda'r sag fyna. So, na i drafod pan falle oedd heb cael marciau llawn. Felly bod chi'n meddwl bod wedi bod yn bach yn gas i'r person yma. Roedd y cinema yn datblygiad arloesol a dyniadol yn sydd y cyfnod, ac yn dylanwad y cinema yn enfawr ar y cyhoedd. Roedd y cinema yn ddihangfa o fywyd pob dydd i bobl yn y cyfnod, roedd y rhad yn hawdd i'w gyrraedd oherwydd datblygiad y car. So, mae'n dangos am y byddwch o pethau eraill hefyd yn digwydd ar y pryd, ac oedd yn le cran gelwyr yn picture palaces. Yn wir, oedd y cinema mor boblogaidd 303,000 ohonynt yn bodoli erbyn diwedd y 20au, gymharu gyda 8,000 yn 1910. Gyda'r cinema, fe ddaeth nifer o ddatblygiadau cymdeithasol, roedd y peiriwio gan nifer o actorion, ac roedd merched yn diwydiant ffilm megis Claf a Bow wedi achosi chwildro ynghylch steil a bywyd o fenywod traddodiadol. Fe ddaeth y 20au gwyllt yn oed o ryddid a ddatblygiad diwylliannol i ferched sydd dal i fod yn ymlygu heddiw. Roedd cinema'n ddatblygiad pwysig o datblygiadau jazz hefyd yn amlwg yn ystod y cyfnod. Roedd jazz y cyfle i bobl di-ymlygu hunan yn diwydiant adloniant. Enghraifft, Louis Armstrong, roedd jazz hefyd yn dod ar genhedlaeth ifanc yn gyfarws gyda'r newidiadau yn ystod y cyfnod. Pobl ifanc yn bennaf oedd yn gwrando ar gyfarwydd jazz ac roedd rhai rhieni yn anghytuno'n gryf gyda'r ffordd o fyw oedd yn cael ei hysbysebu gyda'r jazz. Cafodd ei wahardd mewn sawl talad gan gynnwys Efrog Newydd. Sori, mae cwbl o typos gyda fi fan hyn, gobeithio bod chi'n gwneud synwyr ohono fe. Oedd jazz dal yn chwarae mewn nifer o speakeasies, ac bydd nifer o newidiadau gydag e. Y dansfeydd megis Charleston a'r bloc bottom yn boblogaidd, oedd nifer o newidiadau fenywod o'r dosbarth canol ac uwch. Roedd y nawr yn gwisgo ffrogiau byr a cholir fel gelwyr flappers. Felly mae ffactor arall yna wedi cael ei gyflwyno i ni. Mae'r cinema fan hyn yn gallu wedyn pwyso fesur yn bod yn jazz. So mae'r cinema wedi cael ei gyflwyno'n cychwynnol, wedyn ni'n edrych ar datblygiad o'r jazz. Oedd jazz yn datblygiad pwysig, ni fyddai wedi bod mor ddymadol heb y radio.
Roedd jazz yn medru lluniau trwy ddefnydd radio datblygiad arall y cyfnod, felly pwysau mesur. Fi'n hoffi'r ffurf maen nhw'n gwneud hwn, ond nid yn unig y syniad mewn pwysau mesur, ond hefyd pwysau mesur ail ffactor neu ffactor nesaf. Oedd y radio ddatblygiad arall yn ystod y cyfnod gyda mwy o Americanwyr yn medru cael mynediad at newyddion, gwleidyddiaeth, yn ogystal ag adloniant trwy defnydd y radio. Byddai'r perchnogaeth y radio yn hanfodol i bob Americanwr, erbyn 1930 roedd 40% o dau berchen a set radio. Fod radio'n ddatblygiad technolegol rhagorol, roedd y sinema yn denu mwy o bobl, gyda cannoedd ar filoedd o docynnau yn cael ei gwerthu'n wythnosol erbyn 1930. Roedd jazz hefyd yn hybu bywyd newydd i bobl ddu ac i fenywod, ond eto i gyd roedd y sinema hefyd yn gwneud hyn. Mae talkies cyntaf 1927 yn rheddio blackface i godi ymwybyddiaeth am yr achos, felly i mi, y sinema a ddatblygiad mwyaf yn myd adloniant y cyfnod. Nawr fel chi wedi gweld o beth wedi uwcholeuo ynddo fe, mae'r person yma wedi sôn am ffactorau eraill, mae yna pwysau mesur, mae yna cyfeiriad y cwestiwn, dys fi felly wedi uwcholeuo'r llinellau ola yma hefyd yn y paragraff ola, oherwydd maen nhw yn cyfeiriad y cwestiwn eto wrth cyfeiriad y sinema. Beth falle bys ni'n hoffi ychydig yn fwy yw cyfeirio at y sinema yma yng nghanol y paragraff pan maen nhw'n sôn am yr adloniant o jazz a'r effaith hynny. Bysa hwnna, wrth i nhw sôn am cyfeirio at y radio, gallen nhw wedi sôn nôl at y cwestiwn neu'r ffactor o fewn y cwestiwn mwyn pwyso mesur yn erbyn sinema hefyd. Dyna beth byddwn ni wedi gweud bysa yn fwyaf falle ar goll fan hyn, yng nghanol corff y treithawd. Allen nhw wedi sôn ychydig mwy am y radio bysa ni'n tybio hefyd, bach yn anghyson o ran sinema a'r jazz. Mae radio ond gyda cwbl o linellau. Felly, mae gen nhw data i gefnogi'r hyn maen nhw'n dweud am y radio, okay? Bys ni'n hoffi gweld ychydig mwy o bethau cael i drafod fyna. Mae yna gwestiwn fan hyn, so os byddwch chi'n moyn rhoi cyfle i chi ateb y cwestiwn yma yn amser eich hunan. Mae hwnna'n economi. Ai hysbysebau oedd bennaf gyfrifol am cyflwr o ffyniant a welwyd yn yr EDA yn ystod y cyfnod. Felly, bys ni'n disgwyl gweld hysbysebau yn cael ei wneud yn gyntaf fewn y cwestiwn ac yn cael ei gyfeirio nôl yn gyson i hwn. Okay? So, yn amlwg, economi yw'r ateb fan hyn. Na i ddim darllen trwyddo fe, gan bod amser yn mynd neu flaen fan hyn, ond wrth i chi darllen hwn, wrth i chi adolygu os chi am, bys ni'n hoffi eich bod chi edrych yn nodweddion yma. Ydyn nhw'n cyfeirio at y cwestiwn? Ydyn nhw'n pwyso mesur? Oes yna ffactorau eraill ynglwm nid yr unig un sy'n fewn y cwestiwn sy'n cael ei drafod. Felly, bys ni'n disgwyl gweld bod yna polisïau newydd yn cael ei gweithredu yn yr amser yma. Prisiau nwyddau yn cael ei gostwng hefyd, okay? Beth arall yn cael ei wneud, felly y masg yn hyrthu yma, hwnna hefyd yn cael ei dylanwad, okay? Adnoddau crau ar ddechrau'r cyfnod hefyd, mwyn cynhyrchu ar gyfer amryw o ddiwydiannau, amaethyddiaeth a pethau eraill hefyd. Yr hyfybu cyntaf sylfaen i gyfnod ffyniant America bys ni'n moyn gweld. Bysych chi gallu sôn am, fel wedi si, am masg yn hyrthu yma yn gweithio wrth i lawer o weithwyr gwneud un swyddi yr un. So allwch chi sôn fan yna am beth Henry Ford hefyd, okay? A sut oedd hwnna'n ei ddatblygu a cyflogi mwy o bobl. Felly, pwyso mesur yma yn erbyn y ffactor o fewn y cwestiwn o hyd. Os ych chi'n neud hynny yn gyson ac yn dod i gasgliad wedyn, os ydych chi'n mynd i ddiwedd y treithawd o fan hyn, allwch chi weld felly, bod hysbysebu yn y ffordd effeithiol y byd busnes, allu gwerthu cynnyrch, credaf fod nifer y ffactorau eraill wedi gwneud cyfraniad fwy sylweddol. Felly fel wedi si, nid oes rhaid i chi cytuno gyda gosodiad o fewn y cwestiwn. Gallwch chi dweud, wel, ar ôl i mi bwyso mesur gyda ffactorau eraill, gallwn weld taw nid hynny oedd y brif ffactor. Okay? Roedd y polisïau yn fy marn i yn bwysig i adael yr economi ffynnu. Byddai ymyrraeth y llywodraeth o bosib wedi arwain at lai o elw oherwydd ni fyddai modd i'r busnesau gadw elw i gyd. Ni'n gweld y diwedd o'r paragraff
ola ond un fyna. So a fi nôl felly wedyn i'r un casgliad. Felly, bod hysbysebu'r ffordd effeithiol i byd busnes allu gwerthu cynnyrch, gyda fod nifer o ffactorau eraill wedi gwneud cyfraniad fwy sylweddol. Roedd adnoddau creu ar hyfel yn sylfaen cadarn ei economi a America allu ffynnu. Roedd canfod dulliau mas gynhyrchu yn drobwynt, sylweddol yng ngweithgaredd yr economi, ac mi roedd polisïau llywodraeth gwerthuol yn sicrhau nad oedd unrhyw elw yn cael ei golli. Ar y cyfan, roedd ffactorau eraill fwy pendant a sefydlog yn cyfraniad ffyniant economaidd yr EDA, ac mae'n rhaid cofio nad oedd hysbysebu'n digwydd ar raddfa gyhoeddus tan i hwb crasau ddod yn rhywbeth arferol i bobl. Felly, ei bod wedi cyfrannu sylweddol, nid hysbysebu oedd bennaf cyfrifon am cyfnod o ffyniant a welwyd gan America. Felly, gobeithio bod hynny wedi rhoi rhyw fath o trawstoriad i chi o papur America.